Get se mi hín haga gra han y tortillas sio fatanas ydrme na feing na búhe. Had ma hen se Michael fahita no gy jaraf y contach cremac vlastas yn bi. Sien tysje routes kutrmiche. En thojoch ha mi kur 100 gram vloerplein aan een bole le J.V. Xalling. Da lijn Spijn voor alle cranjola agus 100 milliliter boer. Ni mi knap krenje le me laven. Ha mi ga opbrige gus mi na huisken knappen. Ga toch sjoach gan het hi vinnagen. Kur mi een noorsjen en daar het heuva schon 10 minuten. Ha mi nisje kure gridjal a hessige ger een stoof. Agus feme ivi che. Gamache. Ha mi rolig ag na tuisje aan een cru ispan agus ga jarig na fiesen ach yn jena shia tortillasgo. As jai vloer a graag er woord, rolig mi gach pies amach gus mi a chomori treisar ginerach. Shem brichenish, ha kjarkal ma shach dal er gridjal si cho chese goas, gan jal femer alle ijar. Manager gach tu, ga lig at de lasen koor mas biatro goroch. Ha misje dal gan jenig le pies en fiol kietke agus cremac en blast elle. Ach a holle dinge go a rein heen.